Halo semuanya, balik lagi sama saya Dr. Lucky, spesialis anak. Di video kali ini saya mau bahas tentang satu gejala yang sudah nggak asing lagi di keseharian kita. Gejala yang sering banget dialami anak-anak. Yoi, apalagi kalau bukan batuk. Siapa sih anak yang nggak pernah batuk? Kan, pasti semua pernah. Tapi yakin nggak? Udah bener-bener tahu dan paham tentang batuk. Apa aja penyebab batuk, tanda waspadanya, dan cara ngobatinnya. Ayo. Nah, selama 10 menit ke depan, kita akan bahas sama-sama, belajar nih, lebih dalam mengenai batuk. Emang apa sih pentingnya belajar tentang batuk? Oh, penting banget. Dari batuk, kita bisa mengenali, ini ngaranya penyakit apa nih? Apakah batuknya bahaya atau enggak? Perlu diobati atau enggak? Kan enak tuh. Misalnya anak batuk nih, ibu di rumah bisa deteksi lebih cepat. Oh, anak saya batuknya kering nih, munculnya pas habis ini, bunyinya begini. Oh, ini kayaknya penyebabnya ini nih, harus segera dibawa ke dokter nih. Nah kan, keren tuh. Yang gitu-gitu tuh yang baru ibu hebat gitu. Udah, banyak deh manfaatnya. Tonton terus, nggak usah lama lagi. Batuk pada anak, kita bahas. Ayo, langsung aja ditekan tombol subscribe dan loncengnya, biar nggak ketinggalan video-video bermanfaat lainnya. Follow saya juga di Instagram, akan ada banyak reels dan info yang menarik setiap minggunya. Thank you! Oke, jadi sebenarnya apa sih batuk ini? Jadi, batuk ini sebenarnya adalah respon tubuh untuk membersihkan jalur nafas yang tersumbat. Bisa jadi karena ada lendir, ada debu, atau karena ada benda-benda asing. Nah, jadi batuk ini nggak selalu karena ada penyakit ya. Batuk ini adalah reaksi normal tubuh, mekanisme pertahanan tubuh untuk melindungi saluran nafas. Terus penyebab penyakit batuk ini apa aja dok? Nah, banyak nih. Kalau disebutin satu-satu, kayaknya nggak selesai satu hari. Nah, jadi saya akan sebutin beberapa penyakit penyebab batuk yang paling sering pada anak. Ya, yang pertama ada ISPA atau infeksi saluran pernapasan akut yang paling banyak disebabkan oleh virus dan bakteri. Mulai dari saluran napas atas ya, yang ringan nih itu kayak flu biasa, batuk-batuk, radang tenggorokan gitu ya, sampai yang paling berat yaitu infeksi di paru-paru. Apa namanya? Ya benar, pneumonia. Semuanya rata-rata ini penyakit-penyakit yang saluran napas atas dan bawah itu bisa menyebabkan batuk pada anak. BTW yang belum pernah nonton video pneumonia, habis video ini langsung nonton ya. Detail banget tuh saya bahas pneumonia, rugi kalau nggak nonton. Ya linknya ada di atas, tinggal diklik. Oke, setelah ISPA, penyebab batuk sering selanjutnya adalah asma. Nah, kalau batuk asma ini, batuknya dalam jangka waktu yang lama nih. Ya, hilang timbul ya, dari riwayat-riwayat batuk sebelumnya. Dan misalnya ada bunyi ngik-ngik gitu, namanya mengi. Muncul kayak habis anaknya lari, atau kecapean, dan ada pencetusnya. Misalnya habis makan sesuatu, habis kedinginan, kena debu, dan biasanya paling berat muncul ketika malam hari. Terus ada penyebab lain namanya reflux gastroesophagus atau GERD. Nah, jadi namanya ya reflux nih. Jadi isinya lambung balik lagi ke kerongkongan. Nah, ini juga bisa bikin batuk. Tapi selain ada batuk, ada gejala lain. Karena asam lambungnya yang naik ke kerongkongan itu sifatnya asam, maka kayak ada rasa panas gitu, kayak rasa terbakar jadinya. Gitu ya. Penyebab lainnya juga bisa aja batuk-batuk karena faktor udara ataupun lingkungan. Ya, kalau ada asap rokok, ada debu, atau mungkin bulu-bulu hewan nih, yang juga bisa bikin batuk gitu. Jadi nih, kalau anak batuk, apa aja sih langkah-langkah awal yang dilakukan sebagai orang tua? Pertama, kita nilai dulu, batuknya kering atau berdahak, ada lendir atau enggak. Batuknya muncul sewaktu-waktu tertentu enggak? Misalnya, malam-malam lebih sering daripada siang gitu. Kemudian, apakah batuknya mengganggu tidur atau enggak? Terus nilai juga, bunyinya gimana? Ada ngik-ngik nggak atau mengi? Ada demam nggak? Coba cari pencetusnya apa? Apakah ada habis aktivitas, habis nangis, habis kena asap, atau habis main-main sama bulu hewan gitu ya. Penting juga harus tahu apakah ada riwayat alergi pada anak dan keluarga. Dan terakhir, di sekitar anak, ada nggak yang batuk juga? Jangan-jangan malah ketularan. Nah, kalau semua pertanyaan di atas sudah terjawab, kita akan lebih mudah menilai penyebabnya apa. Selama batuknya nggak ganggu makan, nggak ganggu minum, tidurnya nyenyak, napasnya nggak grok-grok, yang mengganggu gitu, nggak ada mengi juga, sebenarnya nggak perlu terkhawatir. Ya, nggak perlu obat juga kadang-kadang. Ya, biarkan tubuh melakukan tugasnya untuk membersihkan saluran nafas. Tapi, kalau ada tanda waspada, jangan dibiarin. Nah, apa aja sih tanda waspada? Pertama,
Sesak napas, napasnya cepat. Nah, napas cepat ini harus dihitung. Berapa normalnya? Cari tuh di video pneumonia udah ada. Ya, terus ada demam. Minum obat tetap nggak turun. Demamnya demam terus, naik turun. Terus bibirnya, lidahnya, atau mukanya pucat nggak, biru gitu. Anaknya kelihatan rewel nggak, terganggu nggak nyaman gitu. Atau tanda dehidrasi, kayak mulutnya kering, matanya kayak cowong, sayu gitu, ngantuk, dan pipisnya sedikit. Dan yang terakhir, ada nggak batuk darah? Kalau ketemu tanda-tanda gejala tadi, wajib banget dibawa ke dokter. Diingat baik-baik ya Bu, wajib dibawa ke dokter. Oke? Nah, kalau ngomongin penyakit, selalu yang paling penting tanya itu adalah bagaimana cara mencegahnya. Dibandingkan mengobati jauh lebih baik. Ya, hemat biaya, hemat tenaga, hemat emosi. Ya, jadi apa aja nih cara untuk mencegah batuk pada anak? Selalu nggak boleh lupa, nggak berhenti saya ingetin, cuci tangan. Ya, sumber penularan paling sering adalah lewat tangan. Biasain anak selalu cuci tangan, pakai sabun. Ya, orang tuanya juga nih, jangan nyuruh-nyuruh doang, karena anak itu mencontoh. Jadi berilah contoh kebiasaan yang baik. Kedua, jauhi anak dari sumber penularan. Kalau ada orang yang dewasa yang batuk, suruh berobat, jangan dekat-dekat anak saya. Ya, kalau ada perokok, apalagi nih, jauh-jauh, jangan dekat-dekat, jangan merokok dekat rumah. Nah, kalau lagi pandemi begini nih, ajari anak untuk selalu pakai masker dan jaga jarak, jangan terlalu berdekatan dengan orang lain. Terakhir, jangan lupa vaksin biar komplit. Cara yang tadi melindungi dari luar, nah kalau vaksin ini melindungi dari dalam. Vaksin apa aja sih? Vaksinnya banyak, ada DPT, PCV, influenza. Ya, 3 vaksin ini penting di masa pandemi ini. Kenapa? Karena ini juga mengurangi resiko terkena infeksi pneumonia. Gitu, ya, vaksin lain juga jangan tinggalin, tetap diberikan imunisasi yang lengkap. Jangan kelewatan, rugi. Nah, abis bahas pencegahan, baru deh kita bahas pengobatannya. Nah, kalau anak-anak batuk nih, jangan langsung mikir beli obat gitu. Ya, batuk dikit beli obat, jangan. Gitu, ya, gunakanlah obat dengan bijak. Ya, kan kita udah bahas nih tadi, kalau batuk itu adalah respon normal tubuh. Selagi nggak terlalu parah, ya ngapain sih pakai obat? Oke ya, kita yang bahas sekarang nggak pakai obat dulu nih. Pertama, kasih anak cairan yang bisa mendoyakan tenggorokannya. Kalau anak batuk, kan bisa gatel tuh, ya kan, kering, sakit gitu. Nah, bisa dikasih air hangat, teh hangat, jus buah, bisa juga kasih lemon hangat plus madu. Selain melegakan, bisa juga mencegah si anak jadi dehidrasi. Tapi catatan ya, untuk anak di bawah 1 tahun, jangan pakai madu dulu gitu ya. Terus kita sebagai orang tua, sebisa mungkin buat anak nyaman. Pagi-pagi ajak hirup udara segar. Ya, jangan depan knalpot gitu, bawa asap rokok, jangan, jauhin. Ya, bersihkan kamar dari debu, terus jangan berantakan, baju juga banyak yang tergantung. Itu bisa mencetuskan tuh debu tuh banyak nempel-nempel Bu di baju-baju yang tergantung. Kalau pakai AC boleh, tapi AC-nya jangan terlalu dingin, biasa aja sejuk-sejuk. Dan jangan lupa dibersihkan filternya. Ya, jangan dipakai doang, dibersihin secara teratur. Dok, tapi batuknya juga nggak hilang-hilang nih, udah berhari-hari, saya kasihan nih sama dia. Boleh nggak sih dok, saya beli obat yang dijual bebas? Pada prinsipnya sih boleh-boleh aja, asal tepat belinya. Obat batuk tuh secara garis besar tuh ada 2 macam. Ada yang fungsinya menekan batuknya, ini biasanya untuk batuk-batuk kering. Nah, yang satu lagi adalah justru untuk merangsang batuknya, dibuat agar batuknya lebih efektif. Biasanya untuk batuk berdahak, jadi dahaknya bisa keluar, lebih encer gitu. Makanya penting tadi kita bahas, apa aja sih yang harus dinilai pada batuk anak, biar nggak salah-salah. Kering dan berdahak, itu beda obatnya. Tapi kalau biar lebih aman, nggak salah pengobatan, ya lebih baik ketemu dulu dokter. Ya biar lihat dokternya, oh ini perlu obat nggak? Ini nggak perlu obat gitu. Apalagi kalau anak-anak di bawah 6 tahun, tidak direkomendasikan untuk beli obat yang dijual bebas tanpa konsultasi dengan dokter. Ya, jangan coba-coba, kasihan anaknya. Wah, nambah lagi nih ilmu kita tentang batuk. Ya, setelah nonton video ini, ilmunya diterapkan ya ibu-ibu, dipraktekkan biar lebih lengket lagi, bagi ilmunya sama tetangga. Ya, sama keluarga yang lain juga dikasih. Harapan saya video ini bisa buat ibu-ibu jadi dokter yang hebat bagi anak-anak di rumah. Kan bisa bantu-bantu meringankan tugas saya gitu.
Ya, oke, terima kasih semuanya sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share sebanyak-banyak ke grup medsos, grup WhatsApp, semuanya. Ya, sehat selalu semuanya. Saya Dr. Lucky, undur diri. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.